ʻAuhea ʻoukou e nā hoahānau ma nā kihi ʻehā o ka honua nei, aloha mai kākou. A eia nō mākou, ka hui kula kāpaki, e hui hou ana no ke aʻo ʻana e pili ana i ke Akua me Iesū Kristo ma ke kauoha kahiko. A mahalo nui no kēia hui hou ʻana me, me mākou, a he leo mahalo kēia i nā hoa kamaʻāina o kēia kula kāpaki ʻo Ahulani, a me Pōmaikaʻi, a me ko kākou hoa a i komo mai ai kēia lā ʻo Kēhau Peʻa, mahalo nui. A ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi, a naʻu nō e hoʻokele iā kākou i kēia hui ʻana no ka haʻawina o ka lā 23 a i ka lā 29 o Mei. A i kēia manawa e nānā ana kākou i ka haʻawina ma ka puke ʻo Iosua. I kēia, uh, kēia lā e aʻo ana ʻo Kēhau a e alakaʻi um, uh, iā kākou ma kēia aʻo ʻana iā kākou. No laila, mahalo nui e Kēhau no kēlā kuleana a uh, ka ʻauamo ʻana i kēlā kuleana. A i kēia manawa e alakaʻi ana ʻo Pōmaikaʻi i ka pule wehe, a laila ma hope na Kēhau e hoʻomaka ana i ka ke aʻo ʻana iā kākou i ka haʻawina. No laila, mahalo nui e Pōmaikaʻi. ʻAe, e pule kākou. Ko mākou Makua i loka o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana uh, i kēia lā i hiki ke kūkā kamaʻilio ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi e pili ana i uh, kēia ʻekalasia, ka ʻEuanelio. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i hiki ke um, kūkā kamaʻilio a hōʻike i nā mea kūpono a maikaʻi o ka naʻau pili iā ʻoe. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi iā Kēhau, ko, ma, ko mākou uh, kumu i kēia lā, a alakaʻi ana, ma ke alakaʻi ʻana i ke kūkā kamaʻilio. A e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana e uh, kōkua nui iā mākou e koho pono a holomua ma ke ala kūpono. A aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoukou. Aloha kākou a pau e nā hoa makamaka o Hawaiʻi nei a ʻo a ʻō aku. A eia nō kākou ma kekahi haʻawina a e hōʻike ana wau iā ʻoukou no ka mea, he pōkamana kaʻu. A eia nō ia. No laila, makemake e hōʻike aku kēia nei, ʻo ia nō ka haʻawina pili iā Iosua A ua lohe paha ʻia ka inoa ʻo Iokua kekahi, like, Iosua, Iokua. No laila, e kālele ana ma nā mokuna ʻekahi a ʻewalu, a, a laila ka 23 a 24. No laila, kālele ʻia ana ma luna o ʻelua māhele o um, kēlā mau uh, mokuna. A eia nō ke kumuhana nui, ʻo ia nō ʻo E Ikaika a E Koa Hoʻi. Eia nō ʻo Mose e hoʻopōmaikaʻi ana iā Iokua, a laila, um, i hoʻomanaʻo ai kākou ua hala ʻo Mose ma ia wā. No laila, ua pono e koho ʻia kekahi kanaka e, uh, e lilo i alakaʻi no nā mamo a ʻIseraʻela. No laila, ua koho ʻia ʻo Iosua. Um, no laila, makemake wau e um, Heluhelu ʻia kēia mau paukū ʻelua e pili ana kēia kūlana kuleana e kau ai ma luna o Iokua. No laila, makemake wau e noi iā Ahulani. e heluhelu i ka paukū ʻelima, a laila na um, Keliʻikanoe ka ʻeiwa, ke ʻoluʻolu. ʻAe, hiki nō. Iosua a mokuna ʻekahi. Um, paukū ʻelima. ʻAʻole loa e hiki i kekahi kanaka ke kū i mua ou i nā lā a pau o kou ola ʻana. Me aʻu i noho pū ai me Mose, pēlā nō wau me ʻoe, ʻaʻole au e waiho aku, ʻaʻole hoʻi e haʻalele iā ʻoe. Me ka paukū ʻeiwa, ʻAʻole anei au i kauoha aku kauoha iā ʻoe, e ikaika a e koa hoʻi? Mai makaʻu ʻoe, ʻaʻole hoʻi e weliweli, no ka mea, me ʻoe pū nō ʻo Iēhova ʻo kou Akua, ma ke ala a pau āu e hele ai. Mahalo. No laila, kēia mau paukū ʻelua, ua nui koʻu makemake i kēia ma muli o ka ʻike leʻa ʻia ko ke Akua kākoʻo nui ʻana iā Iosua. Um, no laila, ua mua hoʻākāka ʻia, ʻaʻole ʻo ia haʻalele iā ia. Um, um, e makaʻu ʻole, e komo wale i ka hana. A no laila, manaʻo wau, oh, pehea lā ko Iosua manaʻo ma ia wā? A pehea ko ʻoukou manaʻo? Pehea paha ko Iosua wā a manaʻo ma ia wā? Pehea paha inā ʻo ʻoe nō kēlā, pehea lā kou manaʻo e kau ai kekahi, e hāpai ai kekahi kuleana nui? He manaʻo paha ko kekahi? He manaʻo koʻu. Um, noʻonoʻo wau uh, i kaʻu kāne no ka mea ʻakahi nō a pawikiko ʻia uh, e piha ana iā ia ʻelua makahiki kēia kauwela. Um, a ma hope o hoʻokahi makahiki ua uh, ua noi ʻia ʻo ia e e mea alakaʻi i ka ko mākou uh, ʻāpana um, ma Kona First a uh, lilo ʻo ia i ka second counselor ma ka ʻaha pīhopa. A uh, iaʻu ʻano ua pūʻiwa wau, ua pūʻiwa loa ʻo ia, a akā noʻonoʻo wau i kēia mau um, manaʻo mai ke Akua iā Iosua, ʻaʻole wau e haʻalele iā ʻoe, e ikaika ʻoe, e han, you know, mai makaʻu, a ʻo ia koʻu mau manaʻo iā ia ma ka kēlā um, you know, kēlā hālāwai um, a ua haʻi wau iā ia e maikaʻi ana. A nui kona hopohopo, ʻaʻole ʻo ia kamaʻāina i nā mea a pau, uh, nā lula a pau, he aha lā nā, nā loina uh, o ka ʻekalesia a uh, ʻo kekahi hopohopo a ʻaʻole loaʻa kekahi lākeke a ua ʻakaʻaka kēlā akā um, um, akā ma waho aku o kēlā, ma hope o kēlā, uh, you know, ua, ua maha kona naʻau. Um, you know, pule ʻo ia no ke kōkua. A uh, maikaʻi nō kāna hana, a haʻaheo wau iā ia. A no laila, ʻae, ʻano noʻonoʻo wau iā ia ma ka heluhelu ʻana i kēia mau paukū. ʻO ia. Mahalo e Pōmaikaʻi. ʻAe, um, ʻike, ʻike wau e um, inā nō he kuleana kaʻu ʻano nui e hoʻokō ai, e komo ana paha ka makaʻu i loko oʻu, akā, wahi a kekahi, e hiki ana ke ʻae ʻia kēlā makaʻu, eia naʻe ʻaʻole ʻae ia makaʻu e kia i ke ola. E kom, um, haʻi ʻia wau e kekahi hoa e like me kāu i kāu kāne, e komo i ka hana, e makaʻu ʻole, e hiki ana nō. E like me kēia haʻawina nei, ua nui koʻu uh, hoʻomākaukau i kaʻu mau kuleana ʻē aʻe, a laila, ʻoiai he mea koʻikoʻi kēia haʻawina iaʻu, ʻaʻole wau i kau nui. um, eia naʻe, manaʻo wau, ʻoiai, aloha nui wau i ke Akua, makemake wau e hoʻokō i kēia kuleana, ua hana nā mea i hiki. No laila, um, me ka, me ke aloha nui e um, komo ai wau i kēia hana e, e aʻo i ka haʻawina. No laila, Eia nō kekahi laʻana aʻu i loaʻa iaʻu kekahi e um, me nā mea pono, me nā mea um, i noʻonoʻo ai he kūpono no ke ola e komo a na ke Akua e kia mai, e alakaʻi mai ana iā kākou. No laila, um, mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi. He manaʻo ʻē aʻe ko kekahi? Inā ʻae, ʻae, he, he manaʻo koʻu no ka nīnau ʻelua, a noʻonoʻo wau a ma, ma ko kākou aʻo ʻana aku paha i nā haumāna, a haʻi, haʻi kākou nā kumu i nā haumāna, a inā ʻaʻohe ʻeha, inā ʻaʻohe ʻoluʻolu ʻole, ʻaʻohe olu, ʻaʻohe ulu ma laila. A pēlā e ʻike ai e ulu ana nō ma ka ma kēlā wahi ʻoluʻolu ʻole. Inā he ʻoluʻolu, ʻaʻohe paha ulu. No laila, i koʻu manaʻo, pēlā e hoʻo, hoʻoulu ʻia ai kākou ma kēlā ʻano uh, huki ʻana iā kākou. Uh, he, a, a, kākoʻo wau i kēlā, kēlā, ʻaʻole ia he makaʻu ma ke ʻano he makaʻu i ka mea uh, e hoʻomake ana iā kākou. He haʻalulu paha, he pīhoihoi paha, he makemake e hoʻokō i ka, uh, i ka pahuhopu paha, kēlā ʻano makaʻu. A i koʻu manaʻo, aia nō a pau kēlā, he maʻalahi a ʻaʻohe ulu, no laila, ʻo ia paha, uh, pēlā paha e hoʻoulu ʻia ai kākou ma ke ola me kēia mau haʻawina. ʻAe, kākoʻo nō. Maikaʻi loa. Mahalo. Um, pololei nō. Uh, nā mea e, um, e hoʻoulu ʻia ai kākou, ʻo ia nō nā mea um, kūpono, akā, he mau haʻawina ko loko i mea e uh, kōkua ai iā kākou. Maikaʻi, mahalo nui. Uh, no laila, Eia nō kekahi uh, paukū ʻē aʻe ma ka paukū ʻehiku, a manaʻo wau, ʻano pilikia kiʻi um, i kēia paukū nei, aia nō ʻo Iesū e, um, e hoʻokū ana i, uh, iā Satana, i um, kā Satana hana. No laila, um, makemake e uh, noi iā uh, Pōmaikaʻi um, e hoʻomau i ka, i ka heluhelu ke ʻoluʻolu e pili ana iā Iosua. Um, ko ke Akua manaʻo iā uh, Iosua, ke ʻoluʻolu. ʻAe. Uh, ʻae, paukū ʻehiku, e ikaika ʻiʻo a e koa loa hoʻi, me ka hoʻolohe a me ka hana aku e like me ke kānāwai a pau a kuʻu kauā a Mose i kauoha aku ai iā ʻoe, mai huli iki aʻe ma ka lima ʻākau, ʻaʻole hoʻi ma ka lima hema, i pōmaikaʻi ai ʻoe i ke ala a pau āu e hele ai. ʻAe, mahalo. No laila, ʻike ʻo Iokua, aia nō ʻo, no laila, aia nō ʻo Iokua me Mose ma ka ma kinohi mai, a ʻo ia nō kekahi o nā mea ʻelua wale nō i koe a ma nā mamo a ʻIseraʻela e e hahai ana iā Mose, a laila hala ʻo Mose, ia, ua haʻalele ʻo ia, aia, aia ʻo ia ma ka lewa lani. Uh, no laila, uh, kēia mau poʻe i koe me, me uh, Iokua, aia nō he mau poʻe i uh, he mau poʻe hou ma kekahi ʻano, a no laila na Iosua e alakaʻi ana iā lākou. A laila, he aha kā ke Akua ʻōlelo aʻoaʻo iā ia? ʻO ia nō ka hoʻolohe iaʻu, ka hana aku i nā, me ke kānāwai a pau. Yeah. No laila, inā hahai i ke Akua, ʻo ia kā ke Akua ʻōlelo, he aha lā ka pōmaikaʻi? ʻO ia nō e pōmaikaʻi ana, ʻeā? Um, um, e like me kēia ma ka hopena. Pōmaikaʻi ai ʻoe i ke ala a pau āu e hele ai, inā nō hoʻolohe i ke Akua. No laila, ʻo ia nō ka ʻōlelo aʻoaʻo uh, iā Iosua. Ka hoʻolohe iā ia, ka hahai ʻana aku, a pēlā nō. He manaʻo paha ko uh, kekahi e pili ana kēia, pehea e hoʻopili ai iā kākou iho i ke ola? He manaʻo? ʻAe, um, e like me, e like me kākou kumu ma ke kula, um, inā ʻike ʻia ka pahuhopu, um, a kia a nānā nui a pinepine i ka pahuhopu, um, ʻaʻale kākou huli iki ma ka ʻākau a i ʻole ka hema, hiki nō ke holomua ma kēlā ala a kō. Um, pēlā pū me ke ola, ke ola mau loa. A ʻike nō kākou i ka pahuhopu, akā kekahi manawa ʻaʻole kākou nānā, ʻaʻole hoʻomanaʻo kākou i ka pahuhopu, a ʻo ia nā wā e huli ana i ka hema a i ʻole ka ʻākau a ʻaʻole ʻike ʻia nā pōmaikaʻi paha. Akā ke ke nānā hou kākou a kia hou kākou ma ka pahuhopu, ʻo ia hoʻi ke ola mau loa me ka ʻohana, me ke Akua, a me nā mea aloha, e hahai pono ana kākou i ke ala i waele ʻia no kākou. Ua hōʻike ʻia ke ala e hele ai. ʻAʻole nō kākou um, nalowale a i ʻole makapō, ʻike kākou i ke ala. A, akā, e like, e like me kāna aʻoaʻo iā Iosua, um, mai huli iki, mai huli iki, o ʻauana aku ʻoe i kekahi ala a paʻakikī ka hoʻi ʻana, a laila, um, ʻae. A mamake kākou a pau i nā pōmaikaʻi. No laila, he, he mea mai, he haʻawina maikaʻi kēia. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo huli nui, huli iki mai, huli iki aʻe me ka lima ʻākau, me ka lima hema. No laila, e like me nā kumu maikaʻi ma ka lumi papa, nānā mau i ka pahuhopu, hōʻike mau i nā keiki, nā hoa um, i ka pahuhopu a kia i hiki iā kākou ke hoʻokō a pōmaikaʻi ʻia. Mahalo, mahalo nui. ʻAe, kekahi mau manawa, ʻoiai um, ʻike kākou i ka pahuhopu, he loli, ʻeā, he mau loli ko ke ola, ko ka pōʻaiapili, akā, e like me kāu e Ahulani e kia i ka pahuhopu a, a na ke Akua nō e um, e kākoʻo ana, e alakaʻi ana, e kōkua ana ma nā mea e, um, e, e hana ana. ʻAe, mahalo. Maikaʻi loa. No laila, ʻo ia, ʻo ia um, kekahi kumu no kēia ʻano kiʻi, ʻeā, um, inā nō me Iesū, ʻaʻole kākou huli ʻākau a i ʻole huli ka hema. Maikaʻi. Mahalo nui. Mahalo. A laila, um, ʻae, heluhelu hou ana kākou kekahi paukū ʻē aʻe. Um, ma ka um, paukū ʻewalu, um, a laila, makemake e, e nīele aku iā Keliʻi Kanoai, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu kēia, ke ʻoluʻolu? ʻAe, hiki nō, paukū ʻewalu. ʻO ka palapala o kēia kānāwai, ʻaʻole ia e haʻalele i kou waha. E noʻonoʻo ʻoe ia mea, i ke ao a me ka pō, I hiki iā ʻoe ke mālama aku a e hana hoʻi e like me nā mea a pau i kākau ʻia ma laila. A laila e hoʻomalu ai ʻoe i kou hele ʻana a pau, a e pōmaikaʻi ʻiʻo ʻoe. ʻAe, mahalo. Nui koʻu makemake i i um, kēia mau paukū no ka mea hōʻike ʻia ka manaʻo uh, o ke Akua iā Iosua, iā Iosua. A hiki iā kākou ke, um, ke ʻano uh, pani hakahaka i ko kākou inoa e pili ana ko ke Akua um, haʻi ʻana iā kākou nāna e e uh, kōkua ana iā kākou i ko kākou ala ponoʻī. No laila, kēia mau mea, he mau mea e hoʻoulu ai i, um, e, um, i koʻu naʻau a uh, pēlā aku. So, kekahi hopena o, o ka hoʻolohe ʻana i ke Akua, yeah, ʻike ʻia um, e pōmaikaʻi nō ana kākou Um, ʻaʻole, ʻaʻole paha e waiwai ana ʻeā ma ka, ma ke kālā he nui, akā e piha ana me ka hauʻoli, e hoʻomalu ana me ka maluhia, e hiki ana ke pōpilikia a puni o kākou, akā mau nō ka maluhia i loko o kākou, ma laila he pōmaikaʻi. Yeah. Hiki ke hoʻopiha ʻia me ke aloha i nā, i nā kānaka, a hiki nō, ʻoiai nā kānaka hana ʻino iā kākou, mau nō ka hiki ke, ke aloha aku. A he pōmaikaʻi kēlā. No ka mea, hahai kākou i ke Akua, ke Akua aloha. Yeah. No laila, um, Manaʻo wau he mau paukū e e kōkua ana iā kākou i ko kākou ola ponoʻī. A manaʻo wau, kēlā nō, um, pēlā nō ana ma koʻu ola ponoʻī. Um, he laʻana paha o kēia ʻano pōʻaiapili i loko o ko ʻoukou ola ponoʻī, he mea ʻē aʻe paha kā kekahi e kaʻana mai ai? Inā ʻaʻole hiki ke hoʻomau. Ke. I koʻu manaʻo, he, he mea nui kēia mau mea, a uh, kekahi manawa he mau mea liʻiliʻi uh, ma ka hana i kēlā lā kēia lā. i ke ao a me ka pō. um, he aha ka hopena o ka hoʻolohe ʻana i ke Akua, ka maliu ʻana i ke Akua, ka hahai ʻana i ke Akua. Um, a, o, a, inā, inā hana kākou i kēlā mau mea i ke ao me ka pō, uh, he pōmaikaʻi nō kākou A ʻo kekahi hoʻohālike noʻu, noʻonoʻo wau i kekahi wahine, a he hoa hana ʻo ia, a ʻike wau iā ia e hana ana i kēlā um, ma nā ʻano a pau, a ʻike wau i ka maluhia ma kona ʻano, a me ke aloha. ʻAʻole ʻo ia hele a Uh, Puahulu? ʻAe, ua ua aʻo wau e noʻonoʻo i kekahi huaʻōlelo akā ua like me ka ʻawaʻawa. Mm. Kēlā ʻano kanaka, ʻaʻole ʻo ia hauʻoli. akā, akā ʻike nō, a nānā wau iā ia, he hoʻohālike ʻo ia um, iaʻu no kona ʻano maʻemaʻe. Uh, mahalo wau i kēlā. Mahalo nui. ʻAe. ʻO ia nō kekahi uh, haʻawina o koʻu ola e, e hoʻāʻo mau ai, e maʻemaʻe mau. No laila, ʻoiai um, ʻike ke Akua, he mau kanaka kākou, a a ʻike ʻo ia um, a helu ʻia ko kākou hoʻāʻo, no laila, he pōmaikaʻi kēlā iā kākou, ko kākou hoʻāʻo ma nā ʻano a pau e hiki. Mahalo nui i nā manaʻo i hāpai ʻia ai, maikaʻi. Eia nō kekahi wahine. ʻO Rahaba kona inoa. Makemake wau e um, nīele aku um, inā ʻike ʻoukou, oh, well, ʻike uh, kākou a pau, kona kūlana. He aha lā kona kūlana? He, he wahine, he wahine, he kamaliʻi wahine ʻo ia? Pehea kona kūlana? ʻIke? Makemake e hoʻokaʻaʻike mai? A i koʻu manaʻo he he makuahine, he lua, oh, he luahine paha, wahi a ka lohe. Mhm, mhm. Pololei, ʻae. Um, a he ʻoiaʻiʻo kēia, he wahine hoʻokamakama ʻo ia. Um, no laila, um, ʻae, pēlā nō ke ʻano o, o kēia wahine. Eia naʻe, moʻolelo maikaʻi kēia no ka mea, koho ʻia ʻo ia e ke Akua e, uh, no ka mea, e uh, ʻike kākou ma Mataio i ka Paipala, he kupuna ʻo Rahaba iā Iesū Kristo. No laila, uh, kēia wahine i noho ai ma Ieriko, uh, no laila, ʻike kākou kēia wahi uh, kaona, kūlanakauhale no o uh, uh, Iere, Ieriko, he, he wahi ʻino loa kēlā. A no laila, aia ʻo Rahaba e noho ana ma laila. A hana moekolohe ʻo ia, pēlā kona ʻano, eia naʻe, a ʻike kākou kona moʻolelo, kā Rahaba hana i hana ai, a no ka mea, inā hiki ke pahu iki ma mua, ua um, ua kauoha ʻia kēia mau kāne ʻelua e komo i ke kūlanakauhale o Ieriko e ʻike, e nānā ma ia wahi. A laila, um, aia nō kēia poʻe pūʻali koa nā ke alakaʻi o ia wā, a poina iaʻu kona inoa, kala mai iaʻu, a makemake e hahai ʻia a ʻapo ʻia kēia mau kāne ʻelua no ka mea ua, ua um, ʻike leʻa lākou, ua komo mai kekahi mau kānaka, he mau malihini, ʻeā, i loko o ko lākou kūlanakauhale a makemake a ʻapo, e ʻapo ʻia lāua. Um, eia naʻe, Ua noi ʻia ke kōkua o Rahaba, a he aha kāna i hana ai? Ua koho ʻo ia, kēia wahine hoʻokamakama, e mālama i kēia mau kānaka ʻelua. No laila, um, ma muli o kāna hana lokomaikaʻi, Uh, eia nō kekahi kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau ona, um, makemake wau um, e hōʻike ana kāna noi i nā um, kāne ʻelua. No laila, makemake e lele iki ma kēia mea. Um, a e noi ana iā ʻAuhulani, hiki paha iā ʻoe ke, ke heluhelu i kēia paukū 12, ke ʻoluʻolu. ʻAe. ʻĀnō hoʻi, ke noi aku nei au iā ʻolua, e hoʻohiki ʻolua iā Iēhova noʻu, no kaʻu hana lokomaikaʻi ʻana aku iā ʻolua, E hana lokomaikaʻi mai nō hoʻi ʻolua iaʻu, a me ka poʻe o koʻu makua kāne, a e hāʻawi mai hoʻi ʻolua i hōʻailona ʻoiaʻiʻo. Okay. A laila, mahalo nui e ʻAuhulani. A, a hoʻomau ʻia kekahi mau paukū ʻē aʻe no laila, eia naʻe, ua noi ʻia, uh, no ka mea, ua noi ʻia e uh, e lokomaikaʻi i kona ʻohana. Kēia wahine, um, ua noʻonoʻo ʻo ia i kona ʻohana. Maikaʻi kēlā. Um, a ua noʻonoʻo ʻo ia i, iā ia iho kekahi, no laila ua manaʻo ʻo ia, a, ʻOiai ua lohe ʻo ia, no ka mea, aia nō ma ka paukū, ma kekahi mau paukū ma Iosua ʻelua, Um, wahi āna, ua hoʻolohe ʻo ia i nā moʻolelo e pili ana ka hoʻokaʻawale ʻana o ke Kai ʻUla i hiki ke hoʻopakele ʻia nā mamo a ʻIseraʻela. A ma muli o nā moʻolelo i lohe ʻia ai, ua komo kona ʻiʻini e hahai, a ʻo ia ke kumu no kāna mālama ʻana i kēia mau poʻe kāne ʻelua. A ma muli o kēlā hana, a noi ʻia a kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao, he kaola ʻulaʻula e um, hoʻohāʻule ai i mea e uh, hōʻike ai he hōʻailona kēlā uh, ma kēlā wahi hale e noho ai kona ʻohana. a me ka manaʻo e hoʻomake ʻole aku iā lākou, no ka mea, ʻo ia ka manaʻo a Iosua mā, e hoʻomake i ka poʻe ma Ieriko, um, no ka mea, he poʻe ʻino. A a laila, ua ʻae ʻia, a ua hoʻohiki ʻia, a ua hoʻokō ʻia kāna noi. A ma muli o kēlā, i hoʻopakele ʻia ai ke ola o Rahaba, a pēlā e hiki ai iā ia ke lilo i kupuna no Iesū. Yeah, no laila, ʻike ʻia ko kākou, um, ko, ko kākou Akua mana loa, yeah, ʻike ʻo ia ma, ma ʻō aku. Uh, ua koho ʻia kekahi wahine hoʻokamakama kona hoʻololi ʻana i kona ola holoʻokoʻa a hahai iā Iesū, um, iā Iokua mā, a, um, a laila e, e ʻike ana ka hopena i kēia, um, ʻike ʻia ka hopena ma hope iki, a ʻo ia ke kupuna o, o Iesū. No laila, um, ma muli o kēia mau hana, um, i hoʻokō ai ko ke Akua mau um, hana i hoʻolālā ʻia. So, um, no laila, makemake e, um, e hōʻike aku ua nui kona manaʻoʻiʻo uh, i loko o nā moʻolelo i lohe ʻia e pili ana uh, nā mamo a ʻIseraʻela a ua, ho, a ua pili ʻo ia me lākou kekahi. No laila, pehea lā ko kākou um, Pehea lā i loko o ko kākou ola i hōʻike ai i ka manaʻoʻiʻo i ke Akua? Hiki paha ke um, hōʻike mai i kekahi laʻana o ke ola e, um, i kēia mau lā paha? ʻAno like me um, ko Rahaba a i ʻole um, inā ua lohe paha ʻoe kekahi moʻolelo e um, paipai ana ka naʻau e pili ana kēia o ka manaʻoʻiʻo. He manaʻo ko kekahi? ʻAe. No laila, um, kekahi mau makahiki aku nei, um, ʻo wau ka pelekikena o nā kamaliʻi ma ka hale pule. Uh, ua ua kāhea wau i nā i nā makuahine, um, kekahi mau makuahine i um, ʻano hoʻomaha iki i ka hele ʻana i, i ka hale pule, no laila ʻaʻole nui ko lākou um, komo ʻana. A ua Yeah, ua ʻae, ua ʻae me ka, me ka hauʻoli um, e lilo i, e lilo i um, kumu ma ka Lāpule. A uh, no, yeah, a, le, a he, ho, he hōʻike kēia i ko lākou manaʻoʻiʻo. ʻAʻole paha ma kēlā wā i, i ikaika loa lākou ma ma ka hale pule paha, akā ma muli o ko lākou manaʻoʻiʻo, ua ʻae i ka noi. a, a me ka ʻoia, me ka manaʻoʻiʻo na ke Akua i kāhea mai iā lākou, ʻaʻole naʻu. No laila, a, a ua ʻike wau i kēia ʻano uh, ma koʻu ola ma ka hale pule kekahi. Um, ʻaʻale ʻaʻale nui ka or ʻaʻale hele pinepine paha kekahi i ka hale pule, a laila kāhea ʻia ma kekahi kūlana a hoʻokō, hoʻokō piha a me ka manaʻoʻiʻo. A no laila, ʻaʻole nānā ke Akua um Ua ʻike, ʻike ke Akua i ka naʻau o kēlā me kēia kanaka. And, a, and ʻike ʻo ia i nā mea ʻike ʻole ʻia e kākou. No laila, um, hilinaʻi piha wau, um, ke kāhea ʻia kekahi, a kamaʻāina ʻole paha wau a i ʻole um, ʻaʻale wau kānalua. Ke kāhea ʻia wau, ke kāhea ʻia kekahi kanaka, um, kākoʻo piha no ka mea, ʻike ke Akua wale nō paha i ka naʻau maoli. ka mauli a me ka manaʻoʻiʻo i loko o nā kānaka pākahi. No laila, inā hiki iā Rahaba ke ʻae i ka i ka noi, hiki iā kākou. Mahalo e Ahulani. ʻAe, pololei. Um, no laila, i loko o ka uh, manaʻoʻiʻo, um, ʻōlelo pū ʻia ʻeā, e pili ana ka hana, ke komo ʻana i ka hana, no ka mea, ka manaʻoʻiʻo, uh, hoʻopili pū me ka hana e hiki ana ke um, hōʻike aku i ke Akua i ka hiki ke holomua a, um, a nāna e pahupahu paha, e kākoʻo ana, hāpai ana, nā ʻano mea like ʻole e, e hoʻokō ai nā mea i pono, i mua pono o kākou. Yeah. And um, pololei kēlā. Uh, ʻaʻole nānā ʻia ke kūlana, nānā ʻia ka naʻau o kākou, ka hiki, no ka mea, ʻike ke Akua i ko kākou hiki. Kekahi manawa ʻaʻole kākou ʻike i ko kākou hiki, ʻeā? Eia naʻe, ʻike nō ke Akua i ko kākou hiki. Um, no laila, kekahi hopena aʻo aʻu i manaʻo ai uh, e pili ana kēia moʻolelo, ʻo ia nō ka hiki i ka poʻe ke loli. Yeah. ʻIke, ʻike ʻia kona kūlana ma mua, ko kūlana, ko Rahaba kūlana ma mua, he wahine hoʻokamakama, a ua loli maoli nō ʻo ia, um, a hahai ʻo ia, hahai i, i ka hana a ke Akua. Um, no laila, manaʻo wau, um, maikaʻi loa kēlā, e hiki ana ke um, ke ʻike i ke kanaka inā nō ʻaʻole ʻo ia hana i nā mea maikaʻi i kēia manawa, akā inā nānā kākou me nā maka a ke Akua i kēlā kanaka like, e hiki ana ke ʻike, oh, nui kona hiki ia ke hahai, um, ke hoʻololi paha i kona ola e hahai aku i ke, i ke Akua. Um, manaʻo paha ʻoukou kekahi mau hopena aʻo ʻē aʻe e aʻo ʻia ai mai kēia moʻolelo paha e pili, e pili ana iā Rahaba? Okay. Well, you know, um, kekahi o nā hopena aʻo i uh, manaʻo ai he hopena aʻo maikaʻi, ʻo ia nō ka hiki i ka poʻe ke, ke loli mai ka maikaʻi ʻole a i ka, uh, ka ʻaoʻao o ke Akua ka maikaʻi. Um, ʻo ia nō. A no laila, kekahi uh, paukū i uh, kaulana ai iā kākou, a ua lohe mua kēia a uh, makemake e hāpai ʻia kēia paukū o um, Iosua 24, paukū 15, e pili ana nā koho o kākou. Koho i, um, e hahai i ke Akua, a i ʻole e koho e hahai iā haʻi. Yeah, no laila, um, Hiki ke noi ʻia ʻo um, Pōmaikaʻi e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. ʻAe. Mahalo. A, a inā he mea ʻino i ko ʻoukou manaʻo ke mālama iā Iēhova, e koho ʻoukou i kēia lā i kā ʻoukou mea e mālama aku ai, i nā akua paha a ko ʻoukou poʻe kūpuna i mālama ai ma kēlā kapa aku o ka Muliwai, i nā i nā akua paha o ka ʻAmora, a no lākou nō ka ʻāina e noho nei ʻoukou. Akā, ʻo wau a me ko ko ka hale oʻu, e mālama mākou iā Iēhova. Mahalo nui. No laila, uh, na Iosua i koho e hahai i ke Akua. A manaʻo wau, um, a, no, uh, ʻike wau, kēia mau poʻe i loko o kēia hālāwai me aʻu, hahai kākou, hoʻāʻo kākou e hahai a hoʻolohe i ke Akua, e koho, e um, hoʻolohe a hahai i ke Akua. No laila, um, kēia mau paukū i heluhelu ʻia i kēia lā, he mau paukū e hoʻolanalana ana i koʻu naʻau a manaʻo wau, pēia pū me ka naʻau o kākou ma, um, ma ka hoʻolohe ʻana i kēia moʻolelo. Uh, mahalo nui iā ʻoukou a pau ka uh, ka, um, ka hoʻolohe ʻana i kēia wahi haʻawina i kēia lā e pili ana iā Iosua. Mahalo nui iā ʻoukou nā hoa i nā manaʻo waiwai i hāpai ʻia i kēia lā. Aloha nui wau iā ʻoukou. No laila, mahalo nui i kēia wā aʻo. A, a no laila, a, e um, waiho ʻia ana kēia haʻawina me ʻoukou ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kehau no kēia haʻawina maikaʻi loa ma kēia uh, puke ʻo Iosua a me uh, kekahi mau mea aʻu i kakaka ai no ka kā kākou i aʻo ai mai aʻo ai mai mai kēia puke mai uh, no ka hoʻomaopopo ʻana i ko ke Akua noho mau ʻana me kākou a no ka manaʻoʻiʻo ka waiwai o ka manaʻoʻiʻo a me nā pōmaikaʻi e pāhola mai ana ma luna o kākou me kēlā manaʻoʻiʻo, a me ka mea hope, ka mea koʻikoʻi, ka hiki i ka poʻe ke loli, a mahalo wau i kēlā. A no laila, um, mahalo hou iā ʻoe no kou komo ʻana i kēia kula kāpaki, a nui ko mākou mahalo a aloha iā ʻoe, a maikaʻi loa kou aʻo ʻana, no laila, um, nani nō kēia, mahalo. A no laila, mahalo nui e Ahulani no ka ʻae mai ʻana mai no ka pani ʻana me ka pule. A laila, um, ʻo ko mākou, uh, ka hui kula kāpaki iā ʻoukou e nā hoa e nānā ana, uh, i pule maikaʻi no ʻoukou a pau. ʻAe, um, e Ahulani. Mahalo, a mamake wau e mahalo iā Kehau kekahi no kāna haʻawina, ua mākaukau loa, no laila mahalo nui. A pā nō hoʻi koʻu naʻau i ka ʻuhane. Mahalo nui. Um, e pule kākou. E ke Akua mana loa i loko o ka lani, Mahalo nui kēia hui ʻana me ke kūkā kamaʻilio ʻana i kāu ʻeuanelio ma ka honua nei. Mahalo nui ke Akua um, i kēia mau haʻawina um, i waiho ʻia no mākou i hiki iā mākou ke hahai pono i kou makemake a hiki ko mākou ola hou ʻana me ʻoe. Mahalo nui ke Akua um, i nā palapala hemolele. A mahalo no kēia wā um, i hiki iā mākou ke aʻo hou ma ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. A mahalo nui ke Akua nā pōmaikaʻi he nui i ʻike ʻia ma ko mākou mau ola i kēlā lā kēia lā. A e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi aku i nā kānaka um, nele i ke aloha ʻole, i nā pono ʻole, a, a me ka manaʻoʻiʻo ʻole. A e kōkua iā mākou e lilo i kou mau lima ma ka honua, kou leo, a me kou mau wāwae. I hiki iā mākou ke kōkua aku. Uh, mahalo nui nā haʻawina a pau o kēia lā, a e ʻoluʻolu kōkua iā mākou e e ikaika mau a e koa hoʻi. Um, eia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. A hui hou kākou! Hui hou!